Shalom, mejuah-juah man banta kerina, khususna PJJ Immanuel, Runggun Pasar Empat, Selayang 2, Medan. Jumpa ka kita i bas PJJ si berngi enda, si bahan i bas bentuk si berlainen asa si enggona. Erkiteken keadaan negaranta, bage pe wabah COVID-19 si menyebar ku seluruh daerah si lit, termasuk Indonesia. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi siperdiateken i bas mbue perusahaan si atena ngaloken tenaga kerja, i bas syarat lit ikatakenna mampu bekerja di bawah tekanan. Engkai maka bage, turang ras senina? Kepeken manusia i bas ia nggeluh, i bas keadaanna si hidup di bawah tekanan, biasana usur kal la ia mampu untuk mempergunakan akal sehat. Bahkan cenderung jadi mekeng. Bagenda me keadaan bangsa Israel i bas zaman Nabi Jesaya. Hidup di bawah tekanan, i bas keadaanna sebagai bangsa buangan. Ia berada di bawah tekanan bangsa Babilonia. La ate-atena erban kai pe, melala hal si erbanca ia bagi nggejapken bahwa kehidupannya tidak punya arti. E maka i bas keadaan si bagenda rupana, lit kalak Israel si dungna hidup ngikutken kalak Babilon. Adi kalak Babilon banna gana-ganana, banna dewa-dewana, bangsa Israel yang berada di bawah tekanan itu ikut bangsa Babilon untuk menyembah dewa gana-gana si ibahanna. Dewa yang dibentuk dan dibuat oleh dirinya sendiri, kemudian disembah dan mengharapkan pertolongan dari gana-gana e. Enda me bagi ningku ndai, kalak si erdahin di bawah tekanan enggo hilang akal sehatna. Engkai? Kidekah enda bangsa Israel nggeluh i teruh perkuah ate Dibata. Dibata si Mada Kuasa, Dibata si njadiken kerina si nasa lit. Dibata si enggo mbebasken bangsa enda i bas bangsa Mesir nari. Tuhu-tuhu si tuhuna enggo idahna uga kuasa Dibata e. Tapi erkiteken keberadaanna, enggo ia nembah man gana-gana si deban. Amin bage gia Dibata mekuah atena bangsa enda. E maka ngerana ia arah Nabi Jesaya, "Mari, dahilah Aku, maka kam Kukelini." Tuhu si tuhuna Dibata atena kita ndahi Ia. Gelah siidah min uga belinna kuasa Dibata e. I bas kegeluhenta, adi i bas paksa si genduari pe, mungkin kita mengalami berbagai-bagai persoalan di dalam kehidupan kita. Lit persoalan i bas jabu, persoalan antara perbulangen ras ndehara, persoalan di antara anak-anak, persoalan antara anak-anak ras orang tua, persoalan ekonomi rumah tangga, ras erbage-bage persoalan si deban, si erbanca kita merasa hidup di bawah tekanan. Adi bage, ku ja kita erpengendes? Tuhan jelas ngatakenca, "Mari, dahilah Aku, maka kam Kukelini." Enggo siidah uga belinna Tuhan e. Enggo melala si ibahanNa guna kebaikan kita. Umurku 53 tahun. Kugejap nge maka la lit si kubahan i bas geluhku. Tapi semata-mata karena pertolongan Tuhan. I bas melala hal, ibabaina aku seh ku bas paksa enda. Ada masanya, bahkan di antara hidup dan mati. Tapi karena Tuhan, semua bisa menjadi baik. Bage pe turang ras senina i bas keadanta si genduari enda, virus corona, COVID-19. Mungkin ninta, "Di mana Tuhan? Tuhan tidak menolong kita." Tapi la kin Dibata enggo mereken man banta pemeteh? E kap maka berngi enda pe banci kita radu ras, amin la gia la kita i bas sada ingan, tapi masing-masing i bas inganta banci kita pulung. Ibere Tuhan pemeteh, pemeteh kerna IT. Enda simanfaatken, banci siban kebaktian live streaming i bas gereja nari. Tuhan mereken pemeteh man melala tenaga-tenaga kesehatan. Tuhan mereken pemerintah si ngaturken kegeluhenta. Enda kerina kebesaran Tuhan. Engkai kita perban la bagi ukurta, nggit sibahan si la sesuai bagi si ipindoken. Bagi bangsa Israel nai, sanga ilepasken Tuhan i bas taneh Mesir nari. Enggo kenca ia pulah, jungut-jungut ia man Musa, "Engkai babandu kami ku tengah gurun enda? Mesera iakap kami nggeluh." Tapi la kin dungna idahna uga belinna kuasa Tuhan e maba keselamaten man ia. Mungkin kita pe la bagi ukurta gundari enda. Kita ipindo ngadi berkegiatan di luar, tapi melala si banci sibahan i rumah. Memang mungkin la bagi ukurta, tapi itu adalah jalan untuk keselamatan kita yang Tuhan berikan. Tuhan berjanji, hanya dalam beberapa hari bila kita patuh, ini akan berlalu. Turang ras senina, adi bage kita ngenda nentukenca. Dibata erdilo man banta. "Mari dahi Aku." Alu bage, adi kita nggit patuh man Tuhan, sideheri Tuhan, sidalanken kai si ngena ate Tuhan, yakinlah, kai pe permasalahenta, uga pe keadanta nggeluh, mehuli jadina. Bagi si ikataken Tuhan, maka Ia me si mada kita. Ia me si menyediaken kegeluhen si mehuli man banta. Man kalak si ernembeh ate man Dibata, si la tek nandangi kebesaren Tuhan, mela pagi akapna tedis i adep-adepenNa. Tapi man kita anak-anakNa, la banci lang sidatken kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Tuhan. Tuhan tetap nemani kita i bas kegeluhenta, i bas kekelengenNa man banta kerina.